Imagina que estás en tu juventud, una radio suena en la penumbra de la habitación, y de pronto escuchas una canción que parece inocente, pero esconde algo que nadie te cuenta. En este video recordaremos aquellas canciones de los 60s que parecían ser alegres como Good Vibrations, u oscuros como Shelter. Aquellas canciones que parecían eternas pero guardaban un lado oscuro que cambió para siempre la historia del rock. Quédate porque hoy vas a revivir estas 10 canciones que ocultaban secretos. Comencemos. Número 10. California Dreaming, de Mamas and the Papas. A simple vista parecía un himno soleado, una postal perfecta de California, pero detrás de su melodía optimista se escondía una historia de traición y dolor. La canción nació en 1965, cuando el grupo ya enfrentaba tensiones internas. Michelle Phillips, esposa de John, mantenía en secreto una relación amorosa con Denny Doherty, otro de los integrantes. Lo que para el público era un canto de unión y esperanza, en realidad era interpretado en medio de lágrimas contenidas y miradas que ocultaban culpas. Michelle fue expulsada temporalmente de la banda, y el grupo tuvo que fingir en público una armonía que hacía tiempo ya no existía. Para quienes la escuchamos en aquellos años, California Dreaming era un viaje a la luz del sol, pero para ellos fue el reflejo de un invierno emocional que casi destruye su sueño dorado. Número 9. Painted Black, de Rolling Stones. En 1966, los Stones sorprendieron al mundo con un tema oscuro, casi fúnebre. Pero lo que pocos sabían es que Mick Jagger estaba atravesando un duelo real. La repentina muerte de un amigo cercano lo sumió en una depresión profunda. El dolor era tan intenso que en el estudio apenas podía sostener la voz. Fue entonces cuando Brian Jones tomó el sitar y creó esa atmósfera que parecía un lamento. El público lo recibió como un himno rebelde, pero para Jagger era una herida abierta que debía revivir noche tras noche en el escenario. Esa contradicción convirtió a la canción en un espejo de la década. Un tiempo en que el rock nos hacía bailar mientras en el fondo ocultaba lágrimas. Y antes de seguir, si estas historias te traen recuerdos, te invito a suscribirte. Continuemos. Número 8. House of the Rising Sun, de Animals. Creíamos que era solo un viejo tema folk sobre un burdel en Nueva Orleans, pero años después se reveló algo mucho más siniestro. Investigadores descubrieron que la letra no era una metáfora, sino que estaba inspirada en un lugar real, vinculado a desapariciones y muertes misteriosas a principios del siglo XX. Eric Burdon, cantante de la banda, llegó a obsesionarse con la historia y viajó varias veces a Nueva Orleans para investigar. Descubrió relatos de mujeres jóvenes que habían sido atrapadas y nunca lograron salir con vida. Lo que parecía un simple clásico se transformó en un eco de dolor real. Y para quienes lo cantábamos con fuerza, sin saberlo, repetíamos las voces de quienes habían quedado atrapadas en aquella casa maldita. Número 7. The Sound of Silence, Simon and Garfunkel. En 1964, Paul Simon escribió en completa oscuridad una de las canciones más inquietantes de la década. Muchos pensaban que era un poema sobre la incomunicación, pero detrás había algo más profundo. Simon confesó años más tarde que el tema nació tras el asesinato de John F. Kennedy. El silencio que cayó sobre Nueva York, ese vacío emocional, lo dejó marcado para siempre. El público lo celebró como una obra maestra, pero Simon sintió que había convertido el dolor nacional en un producto comercial. Esa culpa lo persiguió durante años, mientras Garfunkel disfrutaba del éxito sin cuestionarlo. Al inicio la canción fue un fracaso y la discográfica pensó en abandonar a Simon and Garfunkel, pero meses después un productor decidió añadirle arreglos eléctricos sin que ellos lo supieran.
Y así renació como un éxito mundial. Lo irónico es que el tema hablaba del silencio, y su destino dependió de una decisión que ellos no pudieron controlar. Cada vez que sonaba en la radio, era como un recordatorio incómodo de cómo el arte puede nacer de la tragedia, y al mismo tiempo convertirse en espectáculo. Número 6. Good Vibrations, The Beach Boys. A primera escucha, parecía un himno psicodélico y alegre, pero tras su creación, hubo una mente quebrándose bajo presión. Durante las sesiones, Brian Wilson obligaba a los músicos de sesión a repetir una misma nota decenas de veces hasta encontrar lo que él llamaba el sonido perfecto de vibración. Algunos músicos profesionales terminaron tan agotados que juraron no volver a grabar con él. Ese nivel de obsesión explica por qué la canción suena tan distinta a todo lo que había antes. Brian Wilson se obsesionó con lograr la canción perfecta. Instaló cámaras, micrófonos, guardias de seguridad en el estudio, convencido de que lo espiaban. Pasaba horas moviendo micrófonos milimétricamente, grabando decenas de tomas hasta caer agotado. Los demás miembros de la banda veían cómo su genio se convertía en paranoia. Cuando finalmente lanzó Good Vibrations, el mundo aplaudió. Pero para Wilson, aquel triunfo fue la puerta de entrada a una vida de aislamiento y enfermedad mental que lo marcaría para siempre. Número 5. Help, The Beatles. Muchos la cantamos como un himno alegre, pero John Lennon confesó años después que era un grito desesperado. En 1965, ahogado por la fama, la depresión y el consumo de sustancias, Lennon escribió Help como una súplica literal. En el estudio, rompió en llanto más de una vez, incapaz de sostener su propia voz. El público, sin embargo, lo celebró como un tema optimista. Nadie imaginaba que detrás de esas sonrisas se escondía un hombre que sentía que se desmoronaba. Esa dualidad entre la alegría aparente y la oscuridad real es lo que hace de Help una de las canciones más desgarradoras de la década. Dime una cosa, ¿tú también sentiste que detrás de Help había un Lennon pidiendo auxilio de verdad, sí o no? Número 4. Sunshine Superman, Donovan. A primera vista, parecía un viaje colorido, psicodélico y libre, pero Donovan lo compuso mientras estaba atrapado en un contrato que lo explotaba. Tenía apenas 20 años y no podía decidir sobre su carrera ni sobre su dinero. La canción, con su aire despreocupado, era en realidad un refugio imaginario, la fantasía de ser fuerte, libre y dueño de su destino. El éxito lo convirtió en estrella, pero no lo liberó. Al contrario, su contrato se volvió aún más opresivo. Cuando la canción comenzó a sonar en las radios, Donovan confesó que no se sentía orgulloso, porque cada dólar que generaba iba a parar a las manos de quienes lo explotaban. Detrás de su aparente libertad psicodélica, había un joven de 20 años que escuchaba sus propias canciones en la radio sabiendo que no le pertenecían. Durante años, Sunshine Superman fue para Donovan un recordatorio doloroso de cómo su juventud había sido utilizada por otros. Número 3. The End, The Doors. Oscura, poética, casi ritual. Para el público, era la obra más enigmática de Jim Morrison, pero para él era otra cosa, una despedida disfrazada de canción. Los escritos privados de Morrison revelan que planeaba terminar con su vida en esa época. La estructura de la canción, que asciende hasta un grito desgarrador y luego se apaga lentamente, era el reflejo exacto de su plan suicida. La banda no lo entendió hasta mucho después. Mientras el público lo escuchaba fascinado, Morrison estaba dejando una huella de su dolor más íntimo. El éxito lo salvó momentáneamente, pero solo retrasó lo inevitable. 4 años después, Morrison murió en París y The End quedó como su testamento más oscuro. Lo más perturbador es que Morrison llegó a improvisar la sección central, el famoso pasaje edípico, en plena grabación.
Los técnicos y la banda quedaron paralizados, sin entender si aquello era arte o un colapso mental frente al micrófono. Esa mezcla de improvisación y confesión íntima es lo que convirtió la canción en un ritual inquietante. Si estas revelaciones te sorprenden, suscríbete y sigue con nosotros porque aún queda lo más fuerte. Número 2. Lucy in the Sky with Diamonds, The Beatles. Cuando salió en 1967, parecía un viaje de fantasía inspirado en un dibujo que el hijo de Lennon había traído de la escuela, pero el público notó rápidamente que las iniciales de Lucy in the Sky with Diamonds formaban LSD. Lennon siempre negó que hablara de drogas. Sin embargo, los colores psicodélicos de la letra, las imágenes surrealistas y la época en la que se lanzó alimentaron el mito. Radios y medios conservadores la acusaron de promover el consumo de alucinógenos. En varios países de habla hispana, algunas emisoras directamente evitaron anunciarla con su título completo para no mencionar las iniciales LSD. En México y Argentina se transmitía como Lucy, mientras en España se acompañaba con advertencias en la prensa. Esa censura no hizo más que multiplicar la curiosidad entre los jóvenes. Lo que para muchos fue un juego de palabras inocente, se convirtió en una de las polémicas más grandes de los Beatles. Hoy, la canción sigue siendo un misterio. ¿Fue realmente la imaginación infantil de Julian o una coartada perfecta para esconder un mensaje prohibido? Pero nada de eso se compara con la oscuridad real y desgarradora que vas a descubrir en el puesto 1. Número 1. Gimme Shelter, The Rolling Stones. En 1969, cuando la década se acercaba a su fin, los Stones lanzaron una canción que parecía un huracán, pero su letra hablaba de algo más oscuro. La sensación de que el mundo estaba al borde del colapso. La canción mencionaba guerra, violación y muerte. Era un reflejo del miedo colectivo en una época marcada por Vietnam, protestas y violencia en las calles. Pero detrás de la grabación hay un detalle estremecedor. La corista Merry Clayton cantó con tanta fuerza que sufrió un aborto espontáneo esa misma noche. El dolor quedó grabado en la pista, en esos gritos desgarradores que aún hoy nos ponen la piel de gallina. Gimme Shelter no solo fue un himno de los 60, fue el eco del caos de una generación entera que sintió que la juventud estaba a punto de perderse para siempre. Detrás de cada himno luminoso de los años 60, también se escondían sombras que marcaron para siempre a quienes los vivieron. Si querés seguir desenterrando recuerdos, no te pierdas la historia de aquellas canciones que arrasaron hace 60 años y que hoy casi nadie recuerda. Te la cuento aquí.